Marhite-hite guarni de bata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni to di porbadia, na tumo palangit dohok tanoon. Amen. Lehom matu Jehovah, hamuliaon ni guarna, marsoba mahamutu Jehovah, mamake pahean na marhadohonan, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, nang doho dohami di halomohor roham marhite sian panesami, di dosa nami atong papatar madirim turohanami, asa utadahami ho, jala asa hutangihon hami, suarani anakmu, jala asa hujalohami, tod di porbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mapati ni debata, ima pati na parjulu dohot lapatanna. Pati na parjulu, ahu do Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikonu biar rohata, jala humolong, jala pos mida debata, asamida nasa na adong songoni mapati ni debata atong rak mangidogugu mahita mahulahon na hobar tupatiki ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amen.
ratopoti ma dosat tanagudangi, ta pauduk be marohat ta martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami, hupar hatutu jala hutopotihami dodosa dohot pangalosyon nami na gudangi di julum, tatak mahami marhite-hite asiniroham, jala sesa madosa nami sa luhut na, ala ni pakkokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amen. Tabigima jala tajalo maha tabagabaga taringot tuhasesaan ni dosatta. Para siroha jala pardengkam basa do Jehoba, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibahet tuhita hobar tuak ka dosatta, jala dang dibalos sot tuhita hobar tuak ka hajahatotta, songon asini rohaniamana, songon asini rohaniama, mida akana na, asini rohani Jehoba diakka namak kabiari ibana hasangapom ma di debatana di Gijang. Amin. Tajahama epistel turpu ni Minggutta sadarion nanienet sian Markus sada ayat 40 sahatu ayat 45 tajahama berkati soring di ayat naparpudi rak mahita manjaha songonom mahatana jadi Roma sadahalak ngahulito tujuluna dielek-elek jala disobba maibana huhuk madok muluna oloho tarpamalum ho doau jadi pitorlok kang bahuliti si anibana gabe iasma dagingna
ninna mamadok ibana, jagaho sotung di pawahoi tumanang ise, alai laho maho patuduho madirim tumalim, dungi peleho ma na pinatikon ni si Musa, jalanong malum ho, bahen panidangion tunasida, rak mahita majaha, alai dung laho ibana, di pukama paratosa, di pasar mahatai, jala sotarbahen ibana bes tuhutai ni papatar, jadi di luar, di inganan na sumoding, nama ibana, laos rodo halak sia desa nawalu, manopot ibana, soni mahatana martua doakana tumangihon hatani bata, jala no peosa, amin. Hatidakom ma hapor siaw tay, songon na ni hatidakon ni donga sapor siaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, imana tubuhon ni si Maria, naga begabian setot di porbadia, andora suhabubuan, ido tuhata na tumau na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tubanotoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohok na mate. Ao porsea di tod di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohok dihasan di dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangulu sogok daging ni halak na mate, dohok dihanguluan na sorasuda. Amin. Hamuna dongan sahapor siaon di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus. Andorang so jinahahon odolan ni titing ni huriata di hari Minggu sadarion atas gowarni Parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, hupasat hamima hata horas-horas, tuhita saluhutna, dohot tuaka dongan, natongon mebat tu Yogyakartaon, dohot tuaka dongan na odope parjolo rap marsaor, marminggu di HKBP Yogyakartaon, marhiteon hupasat hamima di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus, horas madihita saluhutna.
Udutusi tabigema odolan titing di Huria HKBP Yogyakarta tersurat di Hata Indonesia. Yang pertama, nama minggu kita pada hari ini adalah minggu ketiga setelah Epifanias. Topik Allah tempat perlindungan kita. Debatado Haposata. Yang kedua, pelayan ibadah minggu pada ibadah pukul 9 yang akan membawakan firman adalah Bapak Pendeta Ucok Fernando Hutasoid MTH. Liturgis Amang Sintua Profesor Baldrik Siregar. Warta Nyonya Malau Boru Nadeak. Yang ketiga, Partangyangan. Partangyangan gabungan Bona tahun 2024 bersama punguan kategorial, seksi-seksi dan WEK. Pada hari Kamis 25 Januari 2024 pukul 19 bertempat di Gereja HKBP Yogyakarta akan dilaksanakan Partangyangan Gabungan Bona tahun 2024 atau ibadah syukur awal tahun HKBP Jogja bersama punguan kategorial, seksi-seksi dan WEK. Acara ini mengawali kegiatan Partangyangan PA kategorial dan seksi-seksi dan WEK tahun 2024. Warga jemaat, anggota dan pengurus kategorial seksi, baik perempuan, amal, lansia, naposobulung, remaja dan guru sekolah minggu bersama majelis dan jemaat diundang untuk menghadirinya. Dalam acara ibadah ini diharapkan punguan kategorial dapat mempersembahkan kor pujian. Yang keempat, pelayanan sakramen baptisan kudus. Pada hari Minggu 4 Februari 2024 dalam ibadah pukul 9, gereja kita akan melaksanakan pelayanan sakramen baptisan kudus. Kepada jemaat yang hendak menerima pelayanan baptisan kudus, diharap melapor ke kantor gereja. Yang kelima, lowongan kerja. Lowongan kerja koster dan tata usaha HKBP Yogyakarta. Yang pertama, koster. Syarat umum warga negara Indonesia, pria usia 20-45 tahun, sehat jasmani dan rohani, jujur, disiplin, berintegritas, tidak pernah dihukum berdasarkan keputusan pengadilan, siap pulang hari. B. Persyaratan pendidikan dan kompetensi minimal berpendidikan SLTP, diutamakan memiliki pengalaman kerja atau pengalaman praktek. C. Persyaratan administrasi, fotokopi ijazah pendidikan terakhir, fotokopi KTP dan KK, dan surat keterangan berkelakuan baik dari kepolisian, dan surat keterangan sehat dari dokter. E. Pendaftaran dibuka sampai 28 Januari 2024. Yang kedua, lowongan kerja untuk tata usaha. Sesuai keputusan rapat pada tahun, penerimaan surat lamaran kerja tata usaha diperpanjang sampai Minggu 28 Januari 2024 dengan persyaratan umum warga negara Indonesia, pria atau wanita usia 20 sampai 45 tahun, sehat jasmani dan rohani, jujur, disiplin, berintegritas, tidak pernah dihukum berdasarkan keputusan pengadilan. Persyaratan pendidikan dan kompetensi minimal berpendidikan SMK di bidang teknologi informasi dan pengembangan web, diutamakan memiliki pengalaman kerja atau pengalaman praktek. C. Persyaratan administrasi, fotokopi ijazah pendidikan terakhir, fotokopi KTP dan KK, surat keterangan kelakuan baik dari kepolisian, dan surat keterangan sehat dari dokter. Benefits, gaji, UMR, dan BPJS Kesehatan. Bagi yang berminat dapat mengirimkan surat lamaran ke Sekretariat Gereja HKBP Yogyakarta. Yang keenam, usaha meningkatkan pemasukan dana sentralisasi keuangan HKBP dapat kita cermati. Yang ketujuh, tok-tok ripe dan donasi pembangunan. Sesuai hasil keputusan rapat Huria, diharapkan untuk mendukung program pembangunan di Huria kita, dimohon untuk setiap keluarga untuk berkontribusi Rp600.000 per tahun. Yang kedelapan, warta panitia pembangunan. Panitia pembangunan telah menerima beberapa tok-tok ripe dan donasi dari keluarga
dapat kita cermati. Yang kesembilan, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan tim musik dan ibadah. Bagi jemaat yang berkehendak bergabung jadi guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan atau tim musik ibadah, dapat menghubungi sekretariat gereja. Yang ke-10, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 21 Januari sampai dengan 27 Januari 2024. Dengan penuh sukacita, jemaat yang berulang tahun merenungkan firman yang tertulis di Mazmur 90 ayat 12, 103 ayat 1 dan 2. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Pujilah namanya yang kudus, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Yang ke-11, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, marilah kita terus mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP, baik yang masih sakit maupun yang sedang dalam pemulihan. Tuhanlah kiranya yang memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Yang ke-12, pokok-pokok doa syafaat. Yang ke-13, persembahan bunga altar. Minggu ini persembahan bunga altar diterima dari keluarga A.D. Hasudian E.F. Boru Sitompul. Tuhan memberkati. Dan yang terakhir, warta keuangan tanggal 13 sampai 19 Januari 2024 dapat kita cermati bersama-sama. Demikianlah warta pada minggu pagi ini. Tuhan memberkati. Pur.
Gor Ama. Tauduti Mamaredde. Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha. Imana mengaramoti akati-hati dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hurian itu hata tabuka maturpuk jamita parmingguan sadarion. Buku Pesalmen 62 ayat 6 tu 10. Pesalmen manang Mazmur 62 ayat 6 tu 10. Mazmur 62 ayat 6 sampai 13. Di dogma songonon. Holan tu debata maho marhuraja ale todikih Aisian ibana ro sihirimokku. Holan ibana do partano batuaku dohot hatuaokku haporusakku dang tagamon humor dit au. Guru di debatado hatuaokku dohot hamuliaokku. Partano batoan ni hagogoku marhaposan tu debatado au. Sai marhaposan tu ibana ma toktong nang hamu aliak kadongan jolma. Usehok kamu ma rohamuna tu jolona. Debatado haposatta. Hosa sabing do yang gojolma manusia. Gabus do anak ni bawa nang nasangap mukal tu gijang di bagasan tibangan sian hosado nasida luhutna unang ma pangasahok kamu pangarupaon jalaunang hagijakkok kamu nanidobo unang ma mangapian rohamuna di bagasan gada-gada ni sinamot sahali do makuling debata 2 hali doi hubege saguru di debatado hagogoon jala gok dihodo ale Tuhan asini roha adi balot cokodo tuganuk jolma hobar tu pambahenanna ima saat ni turpuk hamu kadongan yang go topik ni minggu tahobar tu almanak di dokmai debatado haposatta
manang di hati Indonesia didok mai Allah tempat perlindungan kita. Sasiktong mai kontubu do di bagasan roha, buasa HKBP mambahen topikon, GB ikon di barita honon ma, taringotu di batado haposatta. Ahado hurohana masa di Portibio nubahen di suarahon HKBP, ikon tu debata hita marhaposan. Na bohado huroha Portibion, na gabe tu dia do huroha godangan jolma sinuengon, marhaposan tu dia manueng, akatorok ni jolmai hamwa kamang hamwa kainang, ubahe naikon hot topik ni minggu ta Jahoba do haposatta. Boido tapa husur di bagasan roha, ima tutu godangan tu dia manueng hamijol maon, hamion, marhaposan. Tu di batado manang tu Portibion. Gareda nakingan didok doi di ayat dituruna di ayat 10 sadai nagodangan marhaposan tu sinamot do, nagodangan marhaposan tu arta do, nagodangan marhaposan tu jabatan do, tu huaso do, asa marhaposan tu debata. Jadi macarikot tuh hamu kadongan tapa husor-husoron, tabain suku-suku di bagasan roha, kenapa HKBP harus menekankan bahwasannya Allah itu tempat perlindungan kita. Atong tapamanat matur pukon. Nimulai madayat onom. Tu debata maho marhuraja. Tagaris bawahi mahata marhuraja. Tabadikon madohot hata Indonesia ayat onom. Kepada Allah saja aku tenang. Ahado huroha pangatusyo ni marhuraja. Molo talapati manang ta translate tu bahasa Indonesia. Marhuraja ahado bahasa Indonesia na hamwa kamang hamwa kainang. Molo marhuraja hira makatahatai doi. Makatahatai songoni. Alai bahasa maridok di bahasa Indonesia kepada Allah saja kita tenang. Sasiktong na ikon di bain hata batak toba ma holan tu di bata ma ho menak manang sonang manang holan tu di bata ma ho dame bahasa ma ikon di bain holan tu di bata ma ho marhuraja na kontradiktif do hata toba manang di bibel tahun tu bahasa Indonesia na berlawanan do. Bolo di hata heber didok mai damam. Ima molo di hata aslina marhurajai manang tenang damam. Molo damam to be silent. Didok mai to be silent manang white. Berarti sarupa do damam manang silent di hata Inggris manang white itu artinya tunggu, diam. Tenang. Berarti sama ini damam, tenang, white, silent dengan bahasa Indonesia. Tetapi kenapa berbeda dengan bahasa Batak marhuraja? Kuhado hamu kadongan mamereng holan ayat onom majo hata marhurajai hukritisi. Allah tergajang do ayaton satu ayat 10 tolu jaluh bereng udah nope agak gajang do satu sore. Jadi pas mayate 10 tolu sahatu ayat 10 tolu bahira-hira songoni manon sesidung ni jami tahun nate. Holan hata marhuraja dope hukritisi ya tiasa boy hita mamereng apakah ini berlawanan Bible dalam bahasa Batak dengan bahasa Indonesia? Tidak berlawanan ternyata. Gariada memperlengkapi doi. Bahasa Indonesia tadi tenang, bahasa Batak naking marhuraja itu saling melengkapi. Bahasa, kenapa? Kalau bahasa Indonesia mengatakan kepada Allah saja aku tenang, didok kata Batak nakingan holan tu de batado
holan tu de batama ho marhuraja, pabuahon tu hita, holan tu de batama ikon tenang hita, marhuraja, ikon tu de batama hita, pabuahon aka arsak niroha. Holan tu de batama ho pabuahon parukilonmu. Itu nakikudok mau marhuraja maka tahatai berbicara, ada lawan arah, ada satu pihak pertama, ada pihak yang lain. Ima guarna marhuraja. Alani molo di suarahon ayat onom hita, holan tu debata mahu marhuraja, mari semua jemaat yang hadir pada saat ini, tu debata mata pasahat holsoni rohata. Ido parjolo hamo kadongan. Moloro parukilon mutu dia do pasahaton mu parjolo. Tu Facebook do. Gebe gudang manon. Dan mudah-mudahan na positif. Moladong na menyindir. Na dari puho do HP. Tuhan Facebook iya teh. Dan kita kan itu. Maka na cocok do topikon. Di minggu tasadarion. Jangan-jangan banyak orang sekarang pabuahon holsona masalah nak parukilon nak parjolo tu media sosial. Ido gabi di suarahon mai. Tu di batama humar huraja. Songon itu si dapet diturpukon hama kadongan. Holan tu di batado ibadah marhuraja. Holsoni rohanai. Parukilon nai. Ala nunga adong tutu pengkhianatan. Kudeta. Sian anak nai ima siap salom. Siap salom tiki HP anak na do. Naeng do mengkudeta harajau ni si Daud. Bah mengalah masih Daud. Daripada bentrok au tu anakku, tumagon ma au lari. Lari masih Daud. Ketika Daud lari mabiar maibana, buasa songonon Tuhan, buasa gebe anakku memberontak tuau. Busi saon maibana, holosoan maibana. Buasa ikon songonon huadopi Tuhan. Jadi di bagasan parukilon si Daud, di bagasan holsonai, holan tu debata do ibana mangalu-alu. Tuani madang-adong Facebook di kiri zaman si Daud tete. Dan kita alay nang peadong Facebook di zaman si Daud, dangolo si Daud pabohon itu Facebook. Manang tu Twitter, manang tu IG, Instagram, manang tu YouTube, dangolo ibana. Tu debata do ibana marhuraja. Bahkan panglima perang ni ibana pe, panglima perang ni si Daud pe dohot do mengkudeta. Baiko kamu ma. Nah selelengon mardongan do si Daud marporang manang tu dia, HP gabe orang kepercayaan nama memberontak tu si Daud. Jadi betul-betul do hiras wadung hagogo ni si Daud. Makana lari maibana san istanai. Lari maibana. Marikat maibana kabur. Lebih baik saya pergi menghindar bentrokan. Jala pajupang mau dot tibata di sada inganan. Hurian itu hata on manuaing nanaing gabe jamita dihi tarupani. Songon si Dauti manaking. Dia lari sebentar dari permasalahan kudeta ini. Bukan berarti dia pengecut, bukan. Dia lari sebentar, dia mau merenungkan dulu kisah hidupnya kepada Tuhan. Dia mau tenang dulu. Dia tidak mau mengambil keputusan. Dia tidak mau mengambil keputusan dalam emosinya. Tapi dia keluar sebentar dari permasalahan ini, dia memberikan semuanya kepada Tuhan. Dalam posisi tenang, si Daud mampu berpikir. Adong masongoni, sada tukang hau, gagak arlojina. Badang songonon nate anggoon harga 100.000 do. Arlojini tukang kayuon hira-hira harga 2 juta. Baru dituhor sian mall teh mall na bagak di son. Pakulon tahe pakuan teh. Ubereng do dituhor ibana jamnya teh. HP tiki karejo ibana tukang kayuon
sak. Debu arloji naon, jatuh arlojinya. Ketumpukan kayu, sisa-sisa yang sudah digergaji itu. Jatuh. HP gudang nih, sisa-sisa ini kayu ikan. Holsoan maibana. Dungi turhuma laput ma dilui ma arloji naon. Dilului. Dang dapot. Satu sore di bereng akadonganon ma. Ngapain kok Pak? Kok sibuk sekali? Iya. Jam arlojiku jatuh ditumpukan sisa-sisa kayu ini. Tolong bantu. Dirupi ma. Dicari. Enggak dapat. Dang dapat. Ujung namulak ma. Halakon. HP adong dos naking di bereng sadadak danak. Aktivitas ni halakon mengelui arlojion. Dugima Roma dak danaki. Di joloni tumpukan hawi. Dungi hudul maibana. So maibana. Tidak berapa lama diketemukanlah arlojin ini. Di Joma. Oh among. Ini arlojimu. Ini arloji Bapak. Loh kok bisa dapat? Ya bisa Pak. Bagaimana caranya? Saya tadi datang, duduk, dan saya konsentrasi mendengar bunyi arloji Bapak. Tik-tok, tik-tok, tik-tok. Dan saya tahu di mana posisinya. Disitulah saya temukan arloji Bapak itu. Hamu kadongan berarti dengan tenang, kita bisa memecahkan masalah. Amin. Pas do ilustrasikan. Baru huberin waktu hari ya. Alani mangadapi akaparuki lope, tenang mahita. Tenang bukan berarti tidak mampu. Di dalam ketenangan, di situ kita memberikan diri kepada Tuhan. Pasrah, menyerahkan hidup kepada Tuhan. Ala nakingan di ayat 10 beri kamu mah ayat 10 hosa sabing do yang gojol mah. Molidok hosa berarti dangadong hagogota orbuk do hita. Hosa sabing orbuk gok hahurangan gok hagaleon jol manaso sempurna do hita. Alani mulu mengandalhon gugu, mengandalhon pikiran, mengandalhon sinamot, hamuraon, jabatan, satokidui. Satokin. Pigaliling ma, sahalak pejabat, hudul di hudulan na. Paling 5 tahun, 4 tahun, 3 tahun. HP mulu mengandalhon ido, dang boy. Ido bahin disosoi terpukon ma. Tu di bataro maho marhuraja. Dugina parpudi bere kita mahamu kadongan di ayat 12 Ima sahali makuling di bata 2 hari 2 hubege. Saguru di debata do hagogoon. Gok di debata do asiniroha. Sarupa may songon edeni kor inanaking las rohakku mida di bata Jehovah. Jesus toktong dongakku. Las rohakku. Molodung do las rohata tu di bata. Molodung do tabain Jesus do ngata. Sodong be sasiktong naka holsoni roha. Nagudang do hita songon dakola buha maulus sadanay huben ilustrasi. Dakola buhakan. Tokinay ro mamu seudanon. Bere kamu mah. Ada satu ikan yang berenang-renang. Tetapi dia tidak sadar. Posisi dia di mana sekarang? Posisi dia di mana sekarang? Saya suku-sukun mah rohana. Saya dulu-dulu di mananya lautan? Di mananya lautan? Dulu-dulu may barang marangin langit songoni. Dulu-dulu disukun mah sudah ya kak dekena disi.
Di mananya lautan? Di mananya lautan? Beh, bingung be majol maon. Waduh, di mana lautan? Di mana lautan? Pajupang dohot sada dekina belga. Ngapain kau ikan kecil? Kok kayak kebingungan? Iya Pak, bingung aku, di mananya lautan? Ya ini lautan. Di tempat kau berenang ini lautan. Hirasong ini mahitau nama kedongan. Lulu-lulu hitam mengelui hati goran. Mengelui di bata. HP nungadong di bata. Di bagasan Kristus Yesus. Napai mau kita, yang menunggu kita. HP lulu-lulu hita di dia di bata, di dia di bata. HP nong di sido tuh hatai pai mau kita. Laho majalo. Laho manangihon. Aka suarata mari titangiang. Alani turpukon. Toktong pengotok kita. Tu di batama hita marhuraja. Di dalam Tuhan kita akan tenang. Babua masude holsoni rohata. Dalam penyerahan diri itu ternyata kita bisa berjumpa dengan Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Holantu di bata hami marhuraja Tuhan. Holantu hodo hami pabuahon holsoni rohanami. Holantu hodo hami Tuhan pabuahon angguk-angguk nami, pangiduan nami. Ajari mahami Tuhan. Asa adong do tutu penyerahan diri totalitas ya kami. Asa adong do tutu haporsyon nami majadi hokko gebede bata haposan nami parsigatungan nami goknia kapar parukilon nanaing ro di tonga-tonga di keluarga nami goknia kaparukilon na ro jalan nanaing ro songgop di bagasan pamatang nami olodo terancam hami gabi marsahit gale di pikiran alai pos rohanami Tuhan nahodo toktong mandongani hami terlebih ruasmo na berjuang sahatu garejau nang peroudan ikon pajupang nasida rap dohoto di parmingguanon ido tutu perjuangan ni ruas di huriam mamodus sariudan sahatu parmingguanon sahatu bagas jorom jala sahat ma hatam nabadiai mengerajai rohanang pikiran akar ruas di huriamon pasu-pasu Tuhan sude ruas di huriam HKP Yogyakarta dohot ruas partisipan ruas tamu naro apala Arianon pasu-pasu sudiaka naniula tangan nasida aka parkerejo nasida ramoti masaluhutna sinur manapinahan gabe matutu naniula pasu-pasu aka rumah tangga na marukil na mengadopi aka pangalaw niyak dakdanak na toras tua kaya nakon suami dohot istri pos rohanami Tuhan naubal gadoho sian parukilo nasidai pasu-pasu nang aka keluarga na say toktong pay may mahon pasu-pasu hagabeyon parenako ni patol hasma Tuhan pasu-pasu mitu nasida anggiat matutu disadatiki dapotan pasu-pasu manasida marhagabeyon ma keluarga nasay toktong pay may mahoni so inang diaka namar sahid naung terdaftar di warta jemaat na dirawat di rumah sakit dot na dirawat di Jabu di pemulihan ramoti masaluhutna lehon hamalumon nang akaros di huriam naung pasahaton hamauliateon ucapan syukur manang pelian tahun pelian bulanan tu pembangunan manang tu bunga altar di gerejaon pasu-pasu ma saluhut aka parkirajo nasida nang aka ulaon di bagasan minggu 7 luanon bahat 2 kaulaon di tengah-tengah huriam Tuhan ramoti masaluhutna aka parhalado aka naposom nang aka ruas jala ingot mahami tutu ro di hari Kamis di bona taon
lahom mamuai akka ulaon pertangyangan di tahun 2024 om. Doot akka ruas tamu naro tu Yogyakartaon jalarap marminggu doot hami. Manang sadiari nasida mulak Tuhan. Pasu-pasu ma nasida di tongadalan patarusahat di bagasan hipason. Nang hami nalaho mulak pe hami anon sian tonga-tonga ni gerejaon mamolus saryudan. Na mambuan sepeda motor, manang mambuan mobil. Homa Tuhan, na patiurhon si malolong nami. Asa toktong di bagasan hipason hami, sahat tuganup bagas nami. Atong moliati madiho, marite Yesus say martangyang. Amen. Hatani debata ayat pilihan dihita Pesalmen 50 ayat 14. Pilihon matu debata hamauliateon jalagara rima aka baga-bagami tu na tumibul. Marede hita laus tapasahat peliata.
ma peleata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo harorwane saluhut silon lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami ma siya na nilihon mi tu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho para saya kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami. Mandok mau liate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Say pinorbadia ma guarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami to gihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnidaho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Selamat hari Minggu ma tuhita saluhutna. Horas.